Organizasaun Voluntariado Peace in Timor-Leste hamutuk ho komunidade iha Dili selebra Loron Dame Mundiál tinan 2022. Selebrasaun Loron Dame Mundiál tinan 2022 iha Timor-Leste ne'e realiza iha Jardim 5 de Maio, kuarta-feira, loron 21 fulan Setembru tinan 2022. Atividade ho Dame mak xave ba dezenvolvimentu ne'e hetan apoiu husi Sekretaria Estadu Juventude no Desportu, UNDP no UN Voluntáriu. Vise Komisaun Organizadora, Mariano Vitor hateten, atividade ida-ne'e nu'udar símbolu ida atu hatudu ba juventude sira hotu hamutuk harii dame ne'ebé di'ak ba ema hotu. Símbolu ida atu hatudu ba mundu, atu hatudu ba juventude Timor, territóriu Timor laran tomak, atu bele hamutuk hodi harii dame ida ne'ebé ke di'ak ba ema hotu-hotu. Ida-ne'e mak objetivu husi ita-nia atividade ne'ebé maka agora. Atividade ida-ne'e apoiu husi ami, husi organizasaun ne'e rasik, husi ninia membru sira ne'ebé maka daudaun ne'e sira kontribui netik osan ba ita-nia atividade ida-ne'e. I husi ita-nia doadór sira hanesan UNDP liuhusi ninia diresaun UN Volunteer, ne'ebé maka nia fó apoiu bee ruma, no mós nia cetak banner para atu bele apoiu ba ita-nia atividade. Liuhusi atividades ne'e konsolida no hametin relasaun amizade rai doben Timor-Leste. Sorin seluk, Prezidente Komisaun Organizadora Justino Viegas hateten, juventude labele treina de'it ain ho liman, maibé tenke badinas estuda, tanba Timor presiza matenek. Juventude sira lalika hatene atu treina de'it ita-nia ain no liman, maibé hatene treina ita-nia kakutak. Tanba Timor tenke, timoroan tenke matenek iha futuru. Ho ida-ne'e maka juventude na'in hira foti desizaun hodi realiza atividade refere, hodi fó espasu ba ita-nia líder sira, ba ita-nia maun-boot sira, hodi fó metin mensajen ba jerasaun foun, hanesan otas foun, raan foun ba nasaun foun ida-ne'e, atu hateten, la'o ba konflitu, hadomi ba dame ida-ne'e. Durante ita-boot sira-nia organizasaun, saida maka nota situasaun em geral ida-ne'e? Di'ak, ami-nia avaliasaun ba situasaun durante ne'ebé maka akontese iha rai-laran, bazeia ba realidade ne'ebé maka foin daudauk liu. Hanesan organizasaun sente triste tebetebes, tanba ida-ne'e maka ami foti inisiativa hodi realiza atividade ida-ne'e, atu fó hanoin nafatin ba juventude sira katak konflitu sei la lori susesu ba ita, maibé hamutuk ho dame mak sei lori susesu ba ita. Nia dehan, konflitu sei lori de'it sentimentu triste no la lori susesu. Reportajen Epifania de Carvalho, Júlia do Rego, Televizaun Timor Post.